semakin larut. Menerima kabar nan urang sampaikan, mende di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam. Dei dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam. Bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Dei dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam. Bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna.
Tapi apa kadayo tiyo bacinto nan putui sajo di hati denai batanyo adoko cinta suci. Tuhan tolong tunjukkan dia senang di hati. Kini tentu sudah pintu hati untuk cinta. Biarlah denai balangan suram dan serahkan diri untuk angkat Tuhan kuasa. Kelai jodoh dipertemukan nan luka ditusuk duri layak duka pau benyo nan bedo luka di hati menyesus sepanjang masa. Selamai tinggal oi cinta menjauhlah rasa sayang. Biarlah dan tunggu masa bila jodoh kau datang. Berulang kali dan cuba untuk menjalin cinta, tapi apa kadayo tiyo bacinta nan putui sajo di hati denai batanyo adoko cinta suci. Tuhan tolong tunjukkan dia senang di hati. Pintu hati untuk cinta. Biarlah denai
adalah tahu kita satu tujuan sama maraya cito-cito, namun tak sanduang kaki derin tangan rang tua udah marai cinta kita. Allah basuh aja matahari
dingin.